Amapolisa athi ukubanjwa kuka-atyholwa noRajesh Gupta kubonakalisa mhlophe amalinga aqhutywayo okuphelisa unaniselwano ngemali kwelalizwe. Esisibini sijongene nezithyolo eziliqela zorhwaphilizo olubandakanya amaqumrhu karhulumente kweli loMzantsi Afrika. NPA itsho kwangoku ayizukuzishukuxa nabendaba iinkcukacha ngenkqubo yokubuyiselwa kwabakwa-Gupta kweli. It would therefore not be appropriate for us as the prosecution to discuss the details of the process that is underway in the media. But we can confirm that we are engaging with the relevant authorities here in South Africa and in the UAE. Sebelezo bulungisa liyangqina ukuba isezawuba ngundozandoza umba wokubuyiselwa kwalamadodana akwa-Gupta ukuza kujongana namatyala awo kweli. It's a court process and it can get quite protracted, as you would have seen in some extradition matters in our own country with other foreign nationals who are wanted in other countries for criminality. They have rights and they can challenge those processes right up to the highest court in the land. The agreement was strengthened by what was happening in relation to the investigations that were done to the Gupta brothers, and the NPA started to actually liaising with the Department of Justice to actually seek assistance when they were doing investigations, after the Gupta brothers left. Ukubanjwa kwabakwa-Gupta kuzawuvuselela ukuzithemba nangakumbi kwi-NPA nezinye arhente zezomthetho nanjengoko zizimisele ekusiphuleni neengcambu rhwaphilizo kweli.